ya bono mogorobo mwancho morigira na roboti rogo ichania mono kigima ase abamenyi kurwasi kenyoro kia momogesa ikigotoka ase eward ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South banyare koba bagwesokia na kwemurunganelio koborwa kwa oborendi asobangoiga aya nigo anyare koba gakorekana magega yomobere bwo muspato ya myaka igatwa gotoka ase omogondo oyo mobotuko bogokera rero ase boigo batebere ngomobero yo obwate chingoma ekibakagerete ngani go anyarate kobaga gosaganwa amona babegwa abo batamanyire monsi batyo yo noyo mobwo bakori emeremo gose abonchoreri ase chiro ya daraja 2 ase bono abamenyi abo banyara koba koboria serikali nyare kobage gotinya oborende na koenekia buno botuki banyara koba korobwango koenekia kerete ogosiria kwa obogima kumose batyo yo ase chinchira chobo tutukana nabo ni gomobero yo nyara koba kurusiwa aseme yo nagoikiwa ase ngendo ya Kisi Teaching and Referral ngagotomanya omuliki oito Penuel Omete. Abamenyi ba Momogesa Ward emambia rero nigo baboka no moichano magayo konyora omobere bwo muswati oyomo oyabange manyeta sumugondo kubwate chingoma au asomotwe. Nikiwa kazini ndio nikakuja kuangalia, ndio nikapata ni mwenye namjua. Mamake huwa anafanya biashara hapo sokoni, hapo daraja 2 anauza magunia. Sasa kuja ndio napata ni mtu namjua. Ni msichana ambaye ana mambo mingi, ni mpole, ananga shughuli na mtu. Kaga kemambi nanyora abantu baichoranete nje naminyoka naikire nanyorire na kire wakibona mambi twarangeri gunarangeri kuri nyumba no muntu nakwete mugondo waitoga nabanacha nakikiso nanyororo maene musubati narokwete okore biashara daracha okoni byabusu ero gotwaniri byabusechiro ono twakumiri obwarifu bwa gutoka mboro byobo bagocha goita omonto bosaigo kwani byabusechiro twakumiri sana korengana nabo nigo ekagire bunanya gusira nigo aitetwe no mobero ekurutwa chinseme chio. Huyu ni kama amepigwa na panga. Si hata ni kama ni panga alipigwa nayo. Ni watu wenye walikuwa na nia mbaya na yeye. Kera twachikuligera ligweta twanyora samanyi ngare rito lindirokora nali bamuiterete nesimi yaye nerega twanyora insabo ntomaite ne yabalifu abamuitete gose ne yaye nege koro kiareta omoichano omonene ekiabange bagikere na kugania abanyanyimbo gokora obutuki bwaime elio kumanya abo baikiranete egekora ekyo. Lakini sasa kitambo mtu abebwe kutoka huko kuje kuuliwa hapa, inastahili serikali chunguze ijue chanzo cha hii kifo ni nini. Serikali abafuatiriere kwa postmortem anyaraga chifinga chiro kane oyorokore tegentekyo esheria mokoregas nege korabo igo gekagire gokorekana kubwatikania no butumiki bwe binyugo byo gotindia korengana no motureti bwensemeyo sana nia obusalimu nobo korora bachakire kunywe binyugo bibe na ibikora bya leta maafa buna chingaki echo nigo abamenyi bensemeyo be murunganiri okubura kuborendi engana baganiri eligererigwe. Ni kama usalama imesorota. Hatuna usalama hapa sasa. Kama mtu anaweza uliwa hivi na maaskari wako inatakikana usalama iongezwe kidogo. Sasa huyu msichana alionana na mamake jana jioni saa 12, kufika saa hii asubuhi tunapata mwili iko hapa. Inatakikana maaskari waendelee kufanya operation, wasaidie kwa mambo ya usalama. Mkoripoteria egetaseni kia Ndizi TV elietalia na Penuel Omete. Omoliki oito Penuel